kids, it's Miss Mele here. I hope you have been well. I greet you all in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. I hope you're ready for another great week of online Sunday school. But before we start, let's pray. Let's put our hands in the air, put them together, and bring them down to our heart. Close your eyes. Awesome. Let's pray. Heavenly Father, we thank you for this amazing day that you've given us. We thank you for all the children, the unstoppable kids that are tuning in. We pray that they may receive a word from you today. May they retain all that you have taught them today so that they may apply it to their lives. We thank you for your many blessings. Be with us and guide us, Holy Spirit, in Jesus' name. Amen. Unstoppable kids, stand up, join in, clap your hands, and get ready for praise and worship. Let's discover, let's explore your creation and so much more. It's exciting, can't wait to see what you have in store. Surrounded by waves of your mystery, Lord, show me what you want me to be. Let's go deep, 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 deep as the ocean blue. Deep, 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 deep in my faith with you. Deep, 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 deep in my heart I see your love is endlessly deeper than the sea. Let's dive deep in our faith. Let's dive deep in our walk. Let's dive deep in our trust. Let's dive deep in our talk. Let's dive deep in your word. Let's dive deep in your ways. Let's dive deep in your love. Let's dive deep every day. Let's go deep, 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 deep as the ocean blue. Deep, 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 deep in my faith with you. Deep, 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 deep in my heart I see your love is endlessly deeper than the sea. Let's go deep. Noah's Ark, Genesis chapter 6 to 9. After Adam and Eve left the garden, many people were born. The people kept doing bad things and they forgot about God. Except Noah. Noah loved God. God was sad that everyone but Noah forgot about him. He told Noah about his plan to start again. "Make yourself an ark," God said. "Here's how." So Noah and his family began working on the ark. When it was done, God said, "Take your family and two of every animal into the ark." Animals crept, crawled, hopped, and galloped onto Noah's new boat. After everyone was inside, the rain began to fall and fall and fall. The ark rocked this way and that way on the rising water. Finally, the rain stopped. Water covered everything. Everyone inside the ark was safe. Noah and his family were very happy. Hooray! One day, Noah sent a dove to find land. It flew and flew, but never found any. So it came back. One week later, Noah sent the dove out again. This time it brought him an olive leaf. Noah cheered, "Hooray! It must have found land." The ark finally came to rest on top of a mountain. God told Noah to leave the ark. Noah and his family praised God. God put a beautiful rainbow in the sky. It was a sign of his promise to never flood the whole earth again. Boys and girls, we read the story Noah's Ark in Genesis chapter 6 to chapter 9. What can we take away from this story? Well, Noah was an obedient man. He followed God's instructions. He followed the will of God, built the ark, and everyone that was in the ark, God protected and kept safe. So, boys and girls, as you go forward this week, remember that when you are obedient to your parents, that is the will of God. It pleases Him. God also has His own purpose and plans for us, and that when we do things that honor Him, it pleases Him, as well as following His instructions. In the Bible, there are full of instructions on how we should live our lives, and when we do that, it pleases Him. So go forward this week knowing that when you are doing the right thing that pleases God, that it is His will for you to live an abundant life. Let's pray. Put your hands in the air, bring it to your chest, and close your eyes. Let's pray. Father God, we thank you, Lord Jesus, for this story of Noah's Ark. We thank you that Noah was an obedient man. He followed your instructions, he fulfilled your will, and he prospered. You blessed him, you protected him and his family and all the animals that were in the ark. We pray, Lord Jesus, as the children go forward this week, let them know that by following your instructions as well as being obedient to their parents, that it pleases you. We thank you for all that you're doing in us and through us. In Jesus' name we pray and we say, Amen. So, boys and girls, that's the end of our virtual Sunday school lesson, and I'll see you next week for another Bible story. Bye! Amen and amen. Amen. Hallelujah. Fakafetaʻi. Yes. ʻOku ou talitali e tokotaha kotoa pē ʻi he huafa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Nona kapau mou meʻa mai ki he polokalama ʻo e efiafi ko eni. Fakatauange pē ki he ʻEiki ke ne fai tāpuekina kimoutolu. Pehē pē fakaʻatā homou loto, hono ʻuhinga ko e folofola ʻoku ʻuhinga ke tau fanongo ki ai ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Haʻu pea mo e loto fiefia ke tau hū mo fakafetaʻi ki he ʻEiki, kae pehē foki ʻa ʻene folofola ke tāpuekina hotau loto. ʻĒmeni. With our hearts open, our spirits open, for you to fall in this place. Heal our hearts, lift our spirits, and be glorified above all things in this place. Jesus. Open up your hearts and stop more, church. we sing Jehovah. Laumālie ke ʻomi mo kimautolu. Mau toe fakatahataha mai ai ke mau fanongo ki ho leʻo ʻofa. ʻEiki, mau lotu, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ke ʻoʻofaki e feituʻu ni. Hoko mai hoʻo mālohi, ngāue ʻo e tamaioʻeiki. Lea pē ʻi hoʻo lea. Tuku ke fafanga ai kimautolu, mau laumālie, ke hiki ai homau loto. Ko e ʻuhinga, he ko ho finangalo ia, Tamai. Mau maʻu hoʻo folofola, ko e moʻui ia, ko e moʻui ʻo hotau lotu. Ke fakafoki pē ange ia mo e lāngilangi kiate koe. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻOku māfana hoku loto he hoʻatā ni. Ko e ʻuhinga ko ʻetau worship. Ko e moʻoni ʻoku ʻikai ha huafa ia māʻolunga. He huafa ko ia ʻo Sīsū. There's no other name above that name. Amen. Every knee shall bow ki he huafa ko ia. Fakamālō lahi ko e ʻuhinga ko e faingamālie ʻomi moʻoku ke vahevahe e folofola. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu foki ki he tangataʻeiki faifekau kae hoa mo e fāmili. Fakatapu foki ki he kau maʻu lakanga pea pehē foki ki he kau taki. ʻOfa lahi atu ki he ngaahi faʻē kotoa pē, faʻahi fale ʻa fefine, kae pehē foki ki he lua lala mo faʻahi fale ʻa tangata. Tau kau fakataha he houa ko eni. Fiefia ke vahevahe folofola. Ko e tui pē mahalo ʻoku live ʻetau malanga, fakatapu ki he ope. Kae kiate kinautolu kotoa pē ʻoku mamata mai mei ʻapi, pe ko ʻi ho meʻalele, pe ko fē pē ha potu ke fanongo mai ai ki he leʻo ko eni. ʻOatu e fakatapu makehe kakato e lotu pea mo e fonua kiate kimoutolu ʻoku mamata e live he hoʻatā ni. Ko e kole pē faingamālie ko eni, vahevahe folofola ko eni, tuku he ʻEiki hoku loto. Ko e talanoa mahino pē ia Sione vahe 8, ko e veesi ko ia hono 3 ki he 12. Kole pē, kau maʻu mo folofola. Sione vahe 8, ko e veesi ko ia hono 12. Ko e talanoa pē ʻoku tau taukei mo mahino ki ai. Tau mahino. Te u lau pē ia mei hono 3 e konga ki hono 12. Sione vahe 8, veesi 3 ki hono 12. ʻOku pehē hono fakalea: Pea ko e kau tangata tohi mo e Fālesi, naʻa nau ʻomi kiate ia ʻa e fefine naʻe moʻua ʻi he tono tangata, ʻo nau tuku ia ki he haʻohaʻonga. Pea naʻe pehē kiate ia, Akonaki, naʻe moʻua ʻa e fefine ni lolotonga ʻene tono tangata. Pea ko eni, naʻe fekau ʻe Mōsese kiate kimautolu ʻi he fono, ke tolongakiʻi ʻaki ia ʻa e maka. Ka ko e hā hoʻo lea? Naʻa nau lea pehē, ko ʻenau ʻahiʻahiʻi naʻe tulolo hifo ʻa Sīsū pea tohi ʻaki hono tuhu ʻi he kelekele. Pea ʻi heʻenau kei fehuʻi kiate ia, naʻe tuʻu ki ʻolunga ia, ʻo ne pehē kiate kinautolu, Ko ia ia ʻiate kimoutolu ʻoku taʻeangahala, ke lī ʻe ia ʻa e fuofua maka ki ai. Pea toe tulolo ia ʻo tohi ki he kelekele. Pea ko kinautolu naʻe fanongo ai, ʻi he valokia ʻa kinautolu ʻi honau ʻatamai, naʻa nau takitaha ʻalu ki tuʻa, ʻo fuofua fai mei kimuʻa, ʻo aʻu ki he kimui. Pea toe tokotaha ʻa Sīsū, kae tuʻu ʻa e fefine ʻi loto. Pea ka tuʻu hake ʻa Sīsū, ʻo ʻikai mamata ki ha taha, ka ko e fefine pē. Pea pehē ʻe ia ki he fefine, Ko fē ʻa kinautolu naʻa nau fakaʻilo koe? ʻOku ʻikai ha taha, ʻikai halaia koe ʻi ha taha. Pea lea ʻe ia, ʻEiki, ʻoku ʻikai ha taha. Pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, Pea ʻoku ʻikai te u fakahalaʻi koe, ʻalu, pea ʻoua ʻe toe fai angahala. 12. Pea toe lea ʻa Sīsū ʻo pehē kiate kinautolu, Ko au ko e maama ʻo māmani. Ko ia ʻe muimui ʻiate au, ʻe ʻikai ʻalu ia ʻi he poʻuli, ka ʻe ʻiate ia ʻa e maama ʻo e moʻui. Tau lotu. ʻOtua, mau fakafetaʻi mo fakamālō lahi ki he ʻAfiona. Ko eni ko hoʻo folofola eni kuo mau fanongo ki ho leʻo. Talamai ko koe ko e maama koe ʻo māmani. Ko ia ʻe muimui ʻiate koe, ʻe ʻikai ʻalu ia ʻi he poʻuli, ka ʻe ʻiate ia ʻa e moʻui taʻengata. ʻOku mau fakamālō kiate koe Laumālie. Lea koe ho tamaioʻeiki. Tuku muʻa ke fakamahino ia ki homau ʻatamai mo homau laumālie, ke tokoniʻi ʻemau fononga ʻoku fai mei taimi ki ʻitāniti, pea tuku ke langilangiʻia ai ʻa e ʻAfiona ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ka ʻi ai ha kaveinga te u ʻomi ke fakakaveinga ki he vahevahe ʻo e hoʻatā ni, ʻoku pehē hono fakalea. ʻOku ou toʻo pē ia mei he veesi hono 12. Ko au ko e maama ʻo māmani. Ko au ko e maama ʻo māmani. ʻOku ʻikai ko Tuiʻone ko e maama. ʻOku ou fakamoʻoni fakataha pea mo Sione Papitaiso. Ko e leʻo ʻoku kalanga ʻi he toafa. Ko e maama moʻoni ʻa Kalaisi Sīsū. ʻOku ou ʻi heni he efiafi ni ke u toe fakahoko atu kiate kimoutolu. Ko e maama ʻo māmani. Ko ia ʻetau kaveinga malanga ki he hoʻatā ni. Ko au ko e maama ʻo māmani. Ko e lea tonu eni naʻe tō mei he fofonga ʻo Sīsū. ʻI he tohi ko eni ʻa Sione, ʻoku mahino kiate kitautolu ʻa e feinga ʻa Sione ke fakamahinoʻi ko eni ko e Kalaisi, ko Sīsū ko e ʻAlo ia ʻa e ʻOtua moʻui. He ko eni ʻene ngaahi tohi, he tohi ko eni ʻa Sione, ko au ko e mā ʻo e moʻui. Ko au ko e tauhisipi lelei. Ko au ko e hala, moʻoni pea mo e moʻui. I am the bread of life. Amen. I am the living water. Ko Sīsū eni naʻe hoko tonu mai. Talamai naʻe kikite e kau palōfita, ʻa e palōfita ko ʻĪsaia ʻe hoko mai e maama ko eni ki ʻIsileli pea mo māmani. Hoko mai ʻa Sione. Ko e tangata eni naʻe nofo he toafa, ʻikai ke vala lelei hangē mo ko koe pea mo au. Talamai naʻa ne tui he teunga kiliʻi manu, pea ko ʻene maʻu meʻatokoni mei he heʻe ʻo e vao mo e meʻa melie ʻo e toafa. Talamai naʻe haʻu ia. Sione vahe ʻuluaki pea ko e veesi ko ia hono 6 mo e 7. Naʻe ʻi ai ha tangata naʻe fekau mei he ʻOtua, ko Sione hono hingoa. Naʻe haʻu ia ke fakamoʻoni ki he maama. ʻOku ʻikai ko ia ʻa e maama, ko Sīsū Kalaisi ʻa e maama moʻonia. Veesi hono 9, ko e maama moʻonia ia. Naʻe feinga ʻa Sione ke taki ʻa māmani mo kitautolu ke tuhu ki he Kalaisi. Ko eni ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Siasi, kapau ʻoku ʻikai te ke ʻilo e hala pe kuo ke hē, talamai ʻe Sīsū, ko au ko e hala. ʻO kapau ʻoku ke fie fiu hono kai ʻo e melie ʻo māmani, ko e koto ngeʻesi pē, talamai ʻe Sīsū, ko au ko e mā ʻo e moʻui. Haleluia. Kapau kuo tau fiu he kumi e moʻoni mo e moʻui, ko au ko e hala mo e moʻoni mo e moʻui. ʻOku feinga ʻa Sīsū heni ke ne hanga ʻo talamai kiate kitautolu he ʻaho ni. ʻA e maama ko ē naʻe kikite ʻe he palōfita ʻe hoko mai. Ko e ʻaho ni, ʻei, ko eni ʻoku ʻi hotau lotolotonga ni. He's here with us. ʻA e maama moʻonia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Papa, ʻoku teʻeki ke tau fua. Talamai ʻe Sīsū ko ia ʻa e vaine moʻonia. Ko ʻeku tauhi ko e ʻOtua, ʻe tauhi ngoue. Pea ka ʻilonga ha vaʻa ʻe piki kiate au ʻe fua ia. Ko e ʻilo ko e taimi lahi ʻoku tau tala pē ʻa e kāinga ʻi honau fua. Ko e kāinga ʻe niʻihi ʻoku nau fua lelei pē kinautolu. Pea ko e kāinga ʻe niʻihi ʻoku nau fua kinautolu ia, hangē ko e fua ʻa e mei, ko e fua ʻa e moli, ʻoku kehekehe pē. Talamai ʻe Sīsū ko ia ko e vaine moʻoni, kapau te tau piki pea tau tautau ki he vaine ko ia, ki he sino. Talamai, te tau fua ʻaki ʻa e ʻofa, ʻa e faʻa kātaki, ʻa e fakamolemole, ʻa e ʻofa. Naʻe feinga ʻa Sione ke tohi ʻene tohi ke tau ʻilo ko hai ʻa Sīsū, ʻa e Kalaisi. ʻOku kei tali ki ai e kau Siu ke hoko mai e Mīsaia. Hoko mai e tangata ko eni he toafa, ko e leʻo ʻoku kaila. ʻOku ou kaungā fakamoʻoni fakataha pea mo e tangata ko eni. Ko ia ʻa e maama moʻonia. Ko e maama ia ki he tangata. ʻĒmeni. Kaveinga, ko Sīsū, ko e maama ʻo māmani. ʻOsi e ngaahi taʻu lahi palōfisai mo e kikite ʻe hoko mai. Hoko mai ʻa e tangata ko eni naʻe vala kiliʻi manu, pea maʻu meʻatokoni mei he heʻe, ʻo ne fakamahino mai kiate kitautolu ʻoku ʻi heni ʻa e Kalaisi, ʻa e maama ʻo māmani. ʻOku ʻikai ke tau toe tatali ki ai. ʻOku ʻi heni ia. Ko e meʻaʻofa ia kiate kitautolu Kalisitiane he ʻaho ni, ke tau maʻu ʻa e maama moʻonia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kuo hoko mai e maama ko ia, pea kuo ulo ia ʻi he poʻuli. Talamai ʻe Sione, naʻe haʻu ia ki hono kakai, fakaʻofa, ʻe haʻu e maama ki hono kakai, ʻikai ke maʻu ia ʻe hono kakai. Pea naʻe haʻu ʻa ia ʻo ulo ʻi māmani, ka naʻe ʻikai ke maʻu ia ʻe māmani. Sione vahe ʻuluaki pea ko e veesi ko ia hono 5. Naʻe haʻu ia, haʻu e maama ulo ʻi he poʻuli, ka naʻe maʻu ia he poʻuli. ʻE siasi ʻo e ʻEiki, kapau ʻoku ke mamata mai ki he malanga ʻoku fai, ko Sīsū, ko e maama ʻo māmani. Kapau te tau vakai ki māmani he ʻaho ni, ʻa e meʻa ʻoku hoko ʻi māmani. Kāinga, tau lau monū mo lau tāpuaki. Ko faʻitoka kuo tāpuni. Naʻe ʻi ai e kakai naʻa nau fakaʻamua ke nau sio ki he meʻa ko eni ʻoku hoko he ʻaho ni. ʻOku ou manatu, 60 kei tupu hake. Ko ʻemau taimi kai, ko e 6 ʻoku haʻu ai e ongoongo ko e BBC he letiō ʻi Tonga. Teʻeki ke ʻasi ange ʻa e ʻatā ia pe ko e TV. Pea naʻe hangē ko ʻemau pōpula, ʻemau kei iiki foki, ko e fie fanongo ʻa e mātuʻa ki he ongoongo ko ia ki māmani. Pea naʻe faʻa taaʻi lahi ʻaupito au he lolotonga ko e fai ʻa e ongoongo. Ko ʻenau fie ʻilo ki he meʻa ʻoku hoko ko ē ʻi māmani. Pea naʻe hangē ia ha lao he loto fale ko eni. Ko e efiafi pē, mau ʻotu he tēpile ke mau kai, pea fakamoʻui leva e letiō kae fanongo ʻa e mātuʻa ko eni ke nau fanongo ki he tau ko ē ʻoku fai ʻi Vietnam. Pea nau fakaʻiseʻisa, mani, fuʻu mate ko eni kuo lau afe. Hangē ko hanau. Pea nau fanongo kuo tutu e kolo mo e ngaahi fonua. Pea nau fakaʻiseʻisa, ʻoiauē, pe ʻe fēfē ʻa Tonga, kei Tonga pē ʻa Tonga. ʻEi. Ko kitaua, ta sio mata he meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni. ʻA e tutu ʻa e ngaahi fonua mo e puleʻanga. Hono fuli he ngaahi kā mo e meʻalele he hala. Hono fusi e totonu e tangata pea fakaʻauha ʻenau koloa. ʻOku ou nofo fakakaukau, kuo tāpuni e fonualoto, pea pehē ange mai naʻe sio mai ʻa e kau mātuʻa ko eni ki he ʻaho ni, ki he meʻa ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni. Tuku muʻa ke ke ʻoua te ke toʻo maʻamaʻa. Ko e kiʻi kaveinga ko eni ʻoku maʻamaʻa mo faingofua. Ko au ko e maama ʻo māmani. ʻOku ou tui kuo tā tuʻo lahi ʻetau fanongo ʻi he kiʻi kaveinga ko eni. Ka tuku ke toe fakamanatu atu. ʻOku fakaʻamu mai ʻa e ʻEiki he kuonga fakapoʻuli ko eni. Kuo kumi e tangata ki he mafai, kumi e tangata ki he kau poto. Pea ko ʻenau kumi, ko hai ʻoku lahi ʻene koloa. Kae talamai heʻetau folofola, ko au ko e maama ʻo māmani. Fakafetaʻi. Naʻa tau tupu he fonua, naʻe tuku tautolu ki langi, ki he maama. Ko e ʻaho ni, kuo tāmateʻi e maama, ka tau kumi ki he koloa, mo e ngaahi fonua hau, mo e puleʻanga tuʻumālie. Pea kuo poʻuli e fonua, mo e puleʻanga pea mo e kolo. Ka ʻumaʻā kuo monuka hono siasi, kuo poʻuli tuʻu pea mo e siasi. Ka ʻoku talamai heʻetau folofola he ʻaho ni, ko au ko e maama ʻo māmani. I am the light, the true light. ʻOku ʻikai ke tau toe tatali ki he maama, ʻoku ʻi heni ʻa e maama, ʻa Kalaisi Sīsū. Ko e hā ʻetau meʻa ʻe fai, he kuo poʻuli ʻa māmani. Talanoa e folofola, hono fakamanatu ʻe Sīsū ʻi hono kuonga, Mātiu vahe 24 pea ko e veesi hono 27. Manatuʻi ʻa e ʻaho ʻo Noa. Mou ʻilo kuonga Noa, kapau te mou lau he tohi ko ia Sēnesi vahe ko ē hono ono. Pehē e folofola. Pea ʻafio e ʻOtua kuo lahi ʻa e angahala ʻi māmani. Pea kuo kovi e filioʻi ʻa e tangata. Pea mo ʻenau ngaahi mahalo. ʻOku tau ʻi he māmani ko ia he ʻaho ni. ʻOku tau fiemaʻu ʻa e maama. Kuo faingofua pē ki he tangata he ʻaho ni ke nau fai e ngaahi meʻa ʻo e poʻuli. Pea nau ō mai ai pē ki he siasi mo e lotu ʻa e ʻEiki ʻo fai ai pē ʻa e meʻa ʻa e poʻuli. ʻOku ʻikai ke tau ofo. Ka ʻoku lea mālohi mai e folofola, ko Sīsū ko ia ʻa e maama. Pea ko e maama ko ia ʻoku ʻi ai hono fua. ʻOua muʻa naʻa tau toʻo maʻamaʻa. Ko e hā e meʻa te tau fai? Ke ulo ki hotau loto fale, ki hotau fāmili, pea pehē foki ki he siasi. ʻOku ʻikai te u talanoa ko eni ki he maama ko eni ʻoku tau anga ki ai. Pea ko e maama ko e hala. ʻOku talanoa ʻa Sīsū ki he maama hotau laumālie. Ko e ʻuluaki ʻasi ʻa e lea ko eni maama ʻi he folofola, tohi ko ia ʻa Sēnesi, vahe ʻuluaki pea ko e veesi ko ia hono tolu. Pehē ʻe he ʻOtua. Folofola ʻa e ʻOtua ke maama. Let there be light. Ko e ʻasi ia ʻa e maama ʻi māmani. Talamai he folofola e tohi ko eni ʻa Sēnesi. Ko e ʻOtua naʻa ne ngaohi e langi pea mo māmani. Pea ko e veesi ko ia hono ua ʻoku pehē mai, ʻa e veesi hono ua. Naʻe fuofuanoa, halaʻatā ʻa māmani, pea lala, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe moʻui. Pea ʻikai ke ngata ai, toe talamai he folofola he veesi ua, naʻe poʻuli tuʻu ʻa e funga e loloto. Ko e hā e meʻa naʻe ʻi ai, fakafetaʻi naʻe ʻi ai e laumālie. Ko e ʻuhinga ke folofola mai e ʻOtua ʻoku ʻi ai e laumālie, pea maama. ʻE siasi. Kapau ʻe tāvahe atu e faifekau mei muʻa ni, mo e kau taki. ʻOku ʻikai ke ʻiate koe e laumālie. Ko ʻene tau pē ʻaʻana ia ʻalu. ʻOku fiemaʻu ke moʻui ʻa e maama ko eni ko Sīsū ʻi ho loto. Ke ʻalu atu e folofola pea ʻaonga. Taimi lahi, tau pehē mai ko e folofola tāpuaki mo ʻene vahevahe faifekau ko eni. Pea tau hū ai pē ko ē ki tuʻa, kuo puli e maama ia. ʻIkai ke ngalo e ʻaho ko ē ʻi Tonga, ʻa e fanga kiʻi maama naʻe ui ko e fanga kiʻi maama matangi. Ē, ko e kiʻi maama kalasini. Ko e ʻahu atu mo e kovi ki he moʻui, ē, ki he mata. Meʻapango, ʻoku ou tui pē ʻoku kei ngāueʻaki pē he kuonga ni. Ē. Ka ʻoku ʻikai ko e talanoa au ki he maama ko eni, ke hangē ko e fetuʻu naʻe ulo he poʻuli mo e māhina. Pea hopo e laʻā ʻo ne tekeʻi ʻa e poʻuli, kae maamangia ʻa e fonua. ʻOku ʻikai te u talanoa au ki he maama ko ia. Pe ko e maama, nofo fakakaukau au ki he maama ko ē naʻe ulo he taʻu ʻe 40 he toafa. ʻOiauē. Ko e talaange, hoa, siʻi, ko e maama ia ko eni naʻe taʻetotongi ia. ʻA e pou afi. Mali ko e taʻu ʻe 40 ʻene ulo, ʻikai ke totongi, ʻikai ke totongi ʻuhila e kāinga ia. Fakaʻulia moʻoni. Talamai naʻe taki kinautolu he pou afi. He naʻe faingataʻa e fonongaʻanga ʻi he toafa, lahi hono ngaahi faingataʻa. Pea talamai pē naʻe lahi, pea mo hono ngaahi palopalema. He ʻoku hake mo hifo. Pea naʻe tuku ai ʻe he ʻOtua e pou afi ke taki ʻa e kāinga ʻi he toafa. Ko e taipe pē eni ʻo e maama ʻa Sīsū Kalaisi, ko e maama. ʻOku ou fakakaukau ki he maama ko eni, naʻe houa ʻe 24. Ulo he poʻuli pea ko e ʻaho, makape laʻā tekeʻi ʻa e poʻuli. Pea naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taimi naʻe poʻuli ai e fononga ʻa ʻIsileli. Haleluia. ʻOku ou fakakaukau ki ai, ki he mahuʻinga ʻo e maama ko e tekeʻi ʻa e poʻuli. Ka ko e meʻapango naʻe hulungia e hala pea mo e tangata, ka naʻe ʻikai ke ulo e maama honau loto. Ko e fakaʻamu e folofola ko eni he ʻaho ni, ke Ke ulo e maama ko ia, ko au ko e maama ʻo māmani. Ko hai e maama ʻo māmani? Ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. ʻI ha kuonga poʻuli tuʻu peheni, tuku muʻa ke tau ulo. Ke ʻoua naʻa hangē ko ʻIsileli, ke ulo pē ʻa e maama ʻo e pouafi he poʻuli, pea toe ulo mai mo e laʻā ʻo tekeʻi e poʻuli, ka nau kei poʻuli pē honau loto. Nau kei lāunga pē, nau kei hanu pē. Kai pē ʻo mākona, inu pē he vai, ko e sū mo e vala ko e taʻu ʻe 40 naʻe ʻikai ke toe fetongi. Fakaʻulia, ē? ʻOua. Sio ange ko hota monūʻia. Kuo hoko mai e tangata ko ia naʻe teunga kiliʻimanu he toafa, pea ne tala mai, kuo hoko mai e maama ki māmani. Ko au ko e fakamoʻoni ki he maama, ʻoku ʻikai ko e maama au. Ko e maama naʻe lea ki ai e palōfita ko ʻĪsaia. ʻOku ʻikai ke toe fai ha tali ki ai, kāinga. Kuo ʻi heni ia. Fakafetaʻi. ʻOku ou tui, ʻoku lahi ʻaupito hono malangaʻi ʻa e ofi mai e toe foki mai hotau ʻEiki, kuo tau sio ki he ngaahi fakaʻilonga. Pea ʻoku ou fanongo he sio he ngaahi malanga lahi he lockdown ni, ʻa e fekauʻaki mo e manu fekai, mo e fika 666. Talanoa e tohi ʻa Fakahā, vahe 13, ki he manu fekai, pea ko e tuʻufili ʻo Kalaisi. ʻOua muʻa naʻa tau hanga ʻo toʻo maʻamaʻa. Kapau ʻoku tau pehē kuo ofi, ʻoua toe fakavaʻivaʻinga. ʻOua muʻa toe ʻai ʻo fakamuʻomuʻa nima, ʻai ʻapeʻape pē, tuku pē kau tama ko ē ke nau ʻai atu ē. Kau kiʻi holomui mai pē au kiʻi malu atu mei hē. Tokangaʻi naʻa ke malu pē koe pea ke ʻalu ai pē koe ia. Sai e malu, ʻo kapau ʻoku ke maʻu e Kalaisi ki ho loto. ʻA e maama moʻonia. Ulo e maama ko eni, ʻikai ke maʻu ia ʻe ʻIsileli he ʻaho ko ia. ʻI he vahe pē hono ua tohi ko eni ʻa Sione, talanoa e folofola, haʻu e maama ki he falelotu lahi. Kāinga, tangi e loto e maama heʻene sio atu, fakatau lupe mo e pulu, mo e fetongi paʻanga. Ngaohi e maama e uipi pea ne seʻe ki tuʻa. Ko e hā e meʻa ʻoku mou haʻu ai ki he fale ʻeku Tamai? Naʻe ngaohi ia ko e falelotu, ka kuo mou ngaohi ia ko e ʻana e kaihaʻa. Tamai naʻe ʻi māmani ʻa e maama ia. ʻIkai ke nau ʻilo ʻe nautolu. Ko eni ʻenau tali, ko e hā hoʻo fakamoʻoni? Talaange ʻe Sīsū, ko e fale ko eni te u holoki. Pea hili e ʻaho ʻe tolu, te u toe fokotuʻu. Siasi. Ngangau e ʻulu ia e kau tohi mo e kau sikalaipe mo e kau Fālesi. Ko e taʻu eni ʻe 46 e langa ʻa e fale ko eni, te ke hanga pē koe ʻo langa he ʻaho ʻe tolu. Kāinga, ʻoku faingataʻa ke lea mai e maama kapau ʻoku ke nofo pē koe he poʻuli. Ko e meʻa ko ē laumālie ʻe ʻilo fakalaumālie pē. Ko e meʻa ko ē kakano ʻoku ʻilo fakakakano pē. Naʻe haʻu e maama ʻo ulo ko eni, talaange ʻe nautolu, ʻikai. Naʻe ngaohi ʻe heʻemau ngaahi tamai ʻa e fale ko eni he taʻu ʻe 46. ʻE anga fēfē? ʻIkai ke fuʻu mahino ia. Siasi ʻo e ʻEiki, kapau ʻoku ke fanongo mai mei ho loto fale pe ko ʻi ho meʻalele, tuku ke fakahoko atu e ʻofa ko eni. ʻOku ʻi heni e maama ko ia. Tuku muʻa ke ke maʻu e maama ko ia, ko e ʻuhinga ke ʻalu atu e folofola pea ʻaonga. ʻI he vahe 3 pē. ʻI he vahe 3, ʻiloa e talanoa ko eni kia Nikotīmasi. Fakaʻulia e tangata ko eni, ko e poto lahi, pea ʻoku ne ʻilo e fono pea mo e lao. Ke mahinoʻi e tangata ko eni, naʻe maʻu ia e maama. Talamai he tuʻuapō naʻe tolotolo mai ia. Ke u toe hū fēfē ki he manava ʻeku faʻē kuo motuʻa? Ke u toe fanauʻi foʻou? ʻE siasi, ko e taimi lahi, ʻofa pē ko e ke tau taʻemahino pehē. Feinga mai ʻa Sīsū ke ne talaange ki he tangata ko eni ko Nikotīmasi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, naʻe haʻu ʻa Nikotīmasi ia ʻo maʻu e moʻui. Naʻe fanauʻi foʻou e tangata ia ko eni. Pea ko e ʻamanaki lelei ia ʻoku ne maʻu e maama. Kae nofo pē ʻa e kau lotu motuʻa. Fēfē fefine Samēlia? Talaange ʻe Sīsū, ʻofa mai fefine, te ke mate koe, haʻu e ʻaho kotoa pē ʻutu e vai ko eni, he ʻikai te ke fiu koe. Te ke toutou ʻutu koe. Ka ko e vai ko eni te u ʻoatu, ko e lea eni ʻa e maama, ko Kalaisi ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku foaki ʻaki e maama ko eni, ʻosi, ʻikai te ke toe fieinua koe. Ko māmani he ʻaho ni, kuo nau toutou inu e ngaahi vai. Pea nau ninimo takai. Pea nau kole fakamolemole ki he ngaahi hoa, ko ʻene fakaʻosi pē eni ko ena. Ko e uike kahaʻu pē, toe laka atu ki Samēlia ke fuʻu luo ʻo utu hake vai. ʻOfa mai ke tau tali ʻa e maama moʻonia. Ko au ko e maama moʻonia. Fakafetaʻi. Taʻu ʻe 38 ʻene tokoto he vai Patisetā. Tau ʻilo kotoa pē talanoa. ʻOua. Talu e tokoto e taʻu 38, masiʻi. ʻAlu atu e maama, talaange ʻe ia, ʻikai ko e kiʻi taha te ne lī au ki he vai. ʻOku ʻikai ke ne ʻilo ko e maama eni ʻoku lea atu. Ko e meʻa ʻoku ʻilo he laumālie, ʻe ʻilo fakalaumālie pē ia. Ko ʻete fetaulaki pē mo ha tangata ʻo talanoa pea te kiʻi ʻosi ha uike ʻe taha pe uike, ʻoku te lava pē ʻo tala. Ko e tangata ko eni, ko e talanoa, ko e hangē pē ko e fakatapu, ko e pūloa ʻoku lea mai ʻaki, ka ʻoku ʻikai ko ia totonu ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. ʻIo, ʻoku ʻikai ke kovi ʻa Sihova ia. ʻOku feinga mai ʻa Sihova ko e maama ke fakamaama kitautolu. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻOku faingataʻa ke fakakaukauʻi he tangata ia hono ʻatamai, pe anga fēfē hono fafanga ʻo e 5000 ʻaki e foʻi mā ʻe nima mo e mataʻika ʻe ua. ʻE anga fēfē? ʻOku fakafehuʻia ia he tangata. Pea ʻoku pehē pē he taimi ʻe taha ʻetau lotu te pehē, mani, ʻe lava nai e meʻa ko ē, ʻe lava nai e meʻa ko ē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fanongo he ngaahi testimony pongipongi Tokonaki. Ko e kakai naʻe ʻikai ke maʻu ha ngofua ngāue. Pea ko ʻenau tangi ia ke tau lotu muʻa ki he nofo he fonua ko eni. ʻEi, ʻoku ou ofo he meʻa ʻoku fai ʻe he ʻEiki. Ko e ʻOtua tali lotu ia. Ko e maama ia. Ko e tuofefine ʻe taha, kuo lele holo he kā, kuo laiseni. ʻOua. Ko e ʻuhinga pē kuo tau maʻu ʻa e maama. Pea kapau ʻikai ke tau maʻu e maama, te tau maʻu pē tole mahino ʻo hangē ko e kakai ko eni. Nau ʻilo pē nautolu e ʻOtua, talamai naʻa nau lotu pē kinautolu ia. Toki haʻu ʻa Sīsū, ʻa e maama, hoko mai e maama ia ke fakamaama kinautolu, talaange kinautolu, ʻikai. Ka mou fieinua, ʻoku ʻi ai e vai ʻo e moʻui. Ka mou fiekaia, ko au ʻa e mā ʻo e moʻui. Kapau kuo mou hē, ko au ko e hala mo e moʻoni mo e moʻui. ʻO kapau ʻoku ke tuenoa, pe ʻoku ke ongoʻi ʻoku ke liʻekina, pe ʻoku ke hiki mei he feituʻu ki he feituʻu, pea ʻoku ke ongoʻi ʻoku ke ʻofaʻi koe, talamai ʻe Sīsū, ko au ko e tauhi sipi lelei. How wonderful that we have. I am the good shepherd. Ko e tauhi sipi lelei naʻe mole ʻene moʻui. Ko e ʻuhinga ko koe pea mo au. Tuku muʻa ke tau fakaʻaongaʻi ia he hoʻatā ni pea tau tuku mo ia. Ko e maama ʻo māmani ʻa kitautolu. Talaange ʻe Sīsū he Mātiu vahe 4, vahe 5, ngaahi monūʻia. Pea hoko foki e veesi 14, ko e maama kimoutolu ʻo māmani. Tuku muʻa ke tau mātuku mo e maama ko ia, ko e maama kitautolu ʻo māmani. Ka ʻoua muʻa naʻa tau toe ʻalu atu ʻo toe fakaʻaongaʻi ʻetau fanga kiʻi maama kalasi ni, he ʻoku ʻikai ke fuʻu lelei. Pea ko hono ua ʻoku ʻahu. Pea ko hono tolu ʻoku kovi ia ki he health. Ka tau ngāueʻaki e maama moʻonia. ʻOku ʻi ai e testimony ʻa e talavou ko eni naʻe pehē ni. Tupu hake pē he loto fale, fanongo pē ia ki he maama. Pea ne ʻiloʻi ko e maama naʻe ʻaloʻi pea pekia, hili e ʻaho ʻe tolu pea toe tuʻu. Pea tupu e talavou ko eni ʻo kamata ke lahi. Totongi pē ako, ka ʻikai ke lava ia ʻosi. Kamata ʻene ngāueʻaki ʻa e kava mālohi. Mahalo ko e 14, 15, kuo kamata ke ne maʻu. ʻOku ifo foki e konā, ko ʻetau feohi pea tau cheers. Pea tā mo ʻetau fasi. Kata foki ʻa e kau tama ko ē ʻoku nau ʻiloʻi. Pea ʻoku ongo lelei ia ki he loto mo e moʻui. Pea ʻoku nofo ʻa māmani he poʻuli ko ia. Pea kamata ke tupu e talavou. 16. Fakatokangaʻi he ongo mātuʻa ko eni. Kuo kamata ke pulia atu ʻa e fanga kiʻi monumanu tuku he ʻā. Kamata ke pulia atu mo e fanga kiʻi meʻa ʻoku tataʻo he mohenga. Kuo kamata ke ifo ʻa e konā ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha paʻanga ke fakapaʻanga ʻaki. Pea kamata leva ke kiʻi fakahela ʻa e talavou. 1980. Pea fakakaukau e mātuʻa ko eni, sai, ʻalu ki muli, helo naʻa maʻu ai haʻo moʻui. Kāinga, haʻu e talavou ia, hē tuʻu ia he fuʻu maama ko ē ʻa Feituʻu atu ko ē. Pea ko e hā e meʻa naʻe hoko, he kuo ifo ʻa e fakaai ʻa e kakano, ʻa e holi ʻo e mata, mo e laukau ʻo e moʻui. Talamai naʻe ʻalu e talavou ko eni he hala ko ia ʻoku fālahi. Kae fakafetaʻi naʻe ʻikai ke fakatau ki he mate. Ka naʻe ʻi ai pē ʻaho naʻe fetaulaki e talavou ko eni pea mo e maama. ʻIkai ke lava he kava mālohi ia ke fakanonga ʻa e meʻa ko ena ʻoku ke feinga ki ai. He ʻikai ke lava mo kau tama ʻamoutolu ia ke paasi holo hoʻomou pongo mo homou soini. Ke mou nōnō vena. Ke ʻilo ko ʻene malele ʻoku toe kovi ange ʻaho ʻe taha. ʻOku mou fiemaʻu ʻa e maama. Pea pehē e talavou ko eni. Foki atu e talavou ko eni ki Tonga. Kuo ne maʻu e maama. Pea kuo angamaheni ʻaki he ʻapi ko eni ʻa e tali e folau kotoa pē. Kuo pau ke fai ʻa e lotu. Pea ko e meʻa mahino ia, kuo pau ke hoko atu mo e inu ia. Ko e kava ia e folau kotoa pē. Pea naʻe ʻi ai e ʻaho naʻe foki atu ai e talavou ia ko eni, kuo taʻeoliʻia ia he meʻa ko eni. Kuo ne maʻu ʻe ia e maama. Ko e meʻa ko ē naʻe anga pea tupu hake ʻo sio ai, pea fakalata, ko e tau ange folau pea fai e kai, pea fai mo e kiʻi faikava. Pea tuku e faikava, pea hoko atu ai pē mo e ʻalu atu ki he ngaahi feituʻu. Ka ko e ʻaho ia ko eni, naʻe ʻikai ke toe lata e tamaioʻeiki ia ko eni he moʻui ko ia. Pea lea ange e tamaioʻeiki ki he faʻē ko eni, te u ʻalu ʻo mohe ki he feituʻu ko ē. ʻAlu atu ki ai, ʻoku toe fai mai e fuʻu inu ia e kau ʻakapulu ia he feituʻu ko eni. Pea ʻoku pehē, lea mai e fefine ko eni ʻi ʻapi. ʻAlu atu leva ʻo fakalea ki he fanga tokoua. Nau aʻu atu pē ʻo fakalea ki he fanga tokoua. ʻE kāinga, ko e talanoa, ko e maama ʻo māmani. Naʻe kole mai pē fanga tokoua ko eni. Tokoua, ʻamusia koe, kuo ke maʻu ʻa e moʻui. Pea u talaange, fanga tokoua. ʻOku ʻofa lahi mai ange ʻa Sīsū kiate kimoutolu ʻoku mole, kiate kimautolu ʻoku ʻi loto ʻā. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou ʻi heni ke u tala atu, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e pekia ʻa Kalaisi kiate kimoutolu. Ke fakanounou e talanoa. Ko e talavou ko ia, ko eni ʻoku lea atu ko eni. Naʻa ku fetaulaki mo e maama, 96. Naʻe ʻikai ke tui. Ko u ʻilo pē naʻa ku lele mai pea ma talanoa pē, pea mo e fineʻeiki, pea u talaange ki ai. Ka faingamālie pea ke sio mai. Pea ʻoku ou tui lahi. Ko ʻeku tuʻu ʻi muʻa ni. Ko e ngaahi lotu ko ia naʻa ke fai. Naʻa ku hē. Ka ko e lotu e faʻē ko eni. ʻAho mo e pō. Pea aʻu ʻo fiu e fefine ko eni. He lea ange ʻa e fanga tokoua mo e fanga tuofefine. Tuku ā hoʻo lotu naʻa mate ʻa Tuiʻone. ʻOsi atu e taʻu, mo e taʻu. Ka ko e kakai naʻa nau maʻu e maama, naʻe kau e faʻē ko eni. ʻOku teʻeki pē ke tuku ʻene lotu mai. ʻOku mahuʻinga e lotu. Ko ʻeku tuʻu ʻi muʻa ni, ko e ngaahi naʻe tokotaha naʻe ʻaukai, pea taukaeʻi, pea fou he faingataʻa, ka naʻe peluki hono tui. ʻOua naʻa tau pehē ʻoku tuēnoa ʻetau fānau, tau fiu he lea. Pongipongi Tokonaki kotoa pē, mau ʻi heni. Peluki homau tui, pea mau kei tala ki he ʻOtua ʻo ʻEpalahame mo ʻAisake mo Sēkope. Ko koe ʻoku teʻeki ke liliu, ʻoku ke kei tatau, ʻoku kei mōmoa pē tahi kulokula ʻo aʻu ki he houa ko eni. ʻOku kei holo pē ʻā ʻo Selikō. ʻOku kei ʻā e kui pea ongo mo e tuli. Ko e maama ʻo māmani. Ko au, ko e maama ʻo māmani. Lave lahi hoku loto he himi ʻa e Uēsiliana 610. ʻOku ʻi ai e konga ʻo e himi ko eni ʻoku pehē: Hiki ʻa e maama mei he poʻuli, pea hoko ʻa e mate ki he moʻui. ʻOku tongia hoku loto he himi ko eni. ʻOku ʻikai ke u ʻilo, ko e kakai Penitekosi ko eni pe ʻoku nau lava hiva himi ko ia pe ʻikai. Hoko ʻa e maama ki he poʻuli, pea hiki e mate ki he moʻui. Pea pehē leva he punake, hoku monū ē. Haleluia. Toki ʻiloʻi. Fale ʻEiki ʻiate au. This is my story and this is my song. ʻAho ni, I'm praising my Savior all the day long. Kole pē ki he kau tā meʻa, pea lava ke fakaʻosi ʻaki ai pē ia ʻa e testimony ʻa e motuʻa ko eni. Kapau ʻoku ke mātā mai ʻi he televīsone, ʻoku ke fiu he kumi ki he nonga mo e fiemālie. Tuku ke u tala atu, heʻikai ke maʻu ia he feituʻu ko ena ʻoku ke feohi ai. ʻE ngata e night club ia mo e fiefia. Pea hū kimoutolu ki ʻapōpula, ka heʻikai ke maʻu ai e nonga. Ko e fiemālie pē, ko hoʻo tali ʻa e maama. Ko au ko e maama ʻo māmani. ʻOua muʻa naʻa tau hangē ko e fefine Samēlia. ʻOua muʻa naʻa tau hangē ko Nikotomasi. Pea ʻoua muʻa naʻa tau hangē ko e kakai naʻe muimui ko e kai pē mā ʻa e 5000. Kae fēfē ʻa e kakai naʻa nau hē, ʻikai ke nau ʻiloʻi ko e tauhi lelei ko e sipi, ko e tauhi lelei, tauhi sipi lelei ko Sīsū. Ko e kole pē, kapau ʻe lava hiva e himi ko eni, ʻoku ʻikai ke u maʻu ʻa hono kamata, ka ʻoku ou ʻoi ke u tala hoku monū. Heʻikai ke u lava fakalongolongo, ko hoku monū, kuo u maʻu e fanauʻi foʻou. Fakafetaʻi. Hiki e maama. Praise the Lord. Hoko mai maama. Wow, kuo ulo e maama. Kuo hiki e motuʻa mei he mate ki he moʻui. ʻOi, hoku monū ē. Ko ʻeku koloa pē ia e maama. Ko maʻu pē maama ke ongoʻi he taimi kotoa. ʻIkai ko e fakataimi pē, taimi kotoa. Pea fakapapau, fakamoʻoni. Te ke toki fakamoʻoni, pea ke fakapapau. Taimi ʻoku fale ai e ʻEiki. Fakaʻosi mai pē fakapālangi. This is my song. Praising my Savior all the day long. This is my story. Ko ʻeku talanoa ia. This is my song. Praising my Savior. Haleluia. Kole pē ke tau fakaʻatā pē ki he houa ko eni ʻa e pau ʻe taha. Tangutu pē ho meʻaʻanga. Fai pē lotu maʻa kitautolu pea tau fakaʻosi. Haleluia. Kuikui pē feituʻu ʻoku ke ʻi ai. Pea kapau ʻoku ke mamata mai he televīsone, kuo ke fiu he hē he māmani ko eni ʻo kumi ʻa e fiemālie. Ko Sīsū ko e fiemālieʻanga. Pea kuo ke hē mei he moʻoni, ko Sīsū ko e hala mo e moʻoni. Kapau kuo ʻosi ʻa māmani hoʻo kai e ngeʻesi, ko Sīsū ko e mā ʻo e moʻui. Ke hoko atu ia ki ho loto fale. Kapau ko e tamai pe ko e faʻē, kuo poʻuli e fonua pea mo e puleʻanga, kuo tonu ke tau ofi ki he maama moʻonia. Kuikui pē feituʻu ʻoku ke ʻi ai. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ha lotu, kātaki ʻo hiki pē ho nima ki ʻolunga ke tau fai e lotu. Mālō, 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 mālō. ʻOku ʻafio pē ʻOtua. Ko e maama ʻoku ʻi hotau lotolotonga. Ko e feituʻu ʻoku hiki ai ho nima, fakafetaʻi ko kinautolu ʻoku hiki ho nima. ʻOku ʻi hena e maama ke ne ala ki ho loto, ke toe fakafoʻou ʻa e kovinānite. Ko e meʻa ia ʻoku sai ai e maama. He ʻoku tuai ki he houhau ka ʻoku vave ki he fakamolemole. Fakafoʻou e moʻui. Feituʻu kotoa pē ʻoku ke ʻi ai. Lolotonga ʻoku hivehiva pē kau taʻa meʻa. ʻOtua, ʻoku mau fakamālō kiate koe. Fakafetaʻi kuo mau fanongo ki ho leʻo ʻofa. ʻA e maama naʻe palōfitaʻi pea kikite ʻa e palōfita, kuo hoko mai ia ʻo moʻoni he ʻaho ni. Pea ʻoku mau fakafetaʻi mo fakamālō ai kiate koe. ʻE ʻOtua, ko e tangata pē ʻa Tuʻi ʻOne. Tuku muʻa ho Laumālie ke ngāue pē ia ʻi hoʻo founga. ʻOku ʻi ai e fiemaʻu he loto fale ko eni. Pea kuo hiki honau nima ʻi he tui. Pea kuo ʻohake kinautolu he houa ko eni. Ko koe ʻa e ʻOtua ʻoku tali lotu. Ko e ʻOtua ʻoku ke ongoʻi ʻemau tangi. ʻOku tangi ʻa e ngaahi nima ko eni mo honau loto. ʻOku nau fiemaʻu ʻa e maama ʻa e ʻAfiona. ʻE ʻOtua, ke ke ala makehe koe ki he loto kotoa pē. ʻOku ʻikai ke lava he tangata ke fakakakato ʻa e fiemaʻu kotoa pē, ka ʻoku lava he ʻAfiona. ʻA kinautolu ʻoku nau mātā ʻa e houa ko eni he ʻata. Fakamoʻoni pea nau fakapapau ʻoku moʻui ʻa e ʻEiki. Pea te nau talanoa ʻaki ʻa e talanoa ko ia. Fakamolemole ā Tamai, fakatokalelei ʻa koe ʻa e ngaahi moʻunga, pea tanu e ngaahi tafungofunga. Kae tuku ʻEiki ke mau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ko hoʻo folofola eni kuo mau mānava ʻaki. Talamai, ko ia ʻe muimui ʻi he maama, heʻikai ke toe ʻalu ia ʻi he poʻuli. Ka te nau maʻu ʻa e maama ʻo e moʻui. Fai ā mei ʻolunga homau tāpuaki. Tuku ke mau mātuku mo e maama ko ia ʻi he toenga e uike ko eni ka mau toe fakataha mai he uike kahaʻu. Ke ulo atu ʻemau maama. Ko ʻemau lotu ia mo e hū ʻoku fai ʻia Kalaisi. Ko koe pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito.